Hello, hello, hello pessoal, bom dia, boa tarde ou boa noite, di undi ker ki nhos sta, N ka sabe di undi ki nhos sta ta obi-m. N sta li oji pa mi konta nhos ou pa mi partilha ku nhos más un spiriénsia di nha vida, klaru relasionadu kon dinheru. N sta ta lé un livru, Pai Riku Pai Pobri, mutu interesanti. I na kel livru li N odja ma ten txeu kuzas ki N ten stadu ta faze dretu i ki N sta na bon kaminhu, mas tanbê, klaru, ten alguns kuzas ki N meste midjora komu tudu algen, pamodi nu sta nes vida li pa nu vive, mas tanbê pa nu midjora a kada dia ki pasa. Nha spiriénsia ki N krê traze nhos é o siginti, há mais ou menos 17 anus atrás, N ta viveba na Purtugal ku nha filha, Naomi, nha filha mais velha, i na kel épuka N difini un mesada pa el, 5 euros. Alguns pode fla, uau, 5 euros é mesada? É mesada sin, pa propósitu ki N tinha ku el i relativamenti a kel dinheru. Desdi muitu sedu N pô-l, es tinha mais ou menos por volta di 7 a 9 anus, N kumesa tudu mês N ta daba el se 5 euros, N ta fla-l, toma filha kel-li é pa bo, pa bu uza na kuzê ki bu meste. Nu entantu, na kaza nunka N dexa falta nada, N ta fla nada a nível di di un kriansa ta krê, tudu ki guloseimas, tudu ki dosis, xukulati, jeladu, sumus, N ta tinha sénpri na kaza, nton ka ta faltaba nada. Má e tinha kel 5 euros, e poderia fazeba kuzê ki e krê ku kel 5 euros. I N ba ta dexa-l. N ba ta dexa-l, N traba el se dinheru, N ka ta perguntaba el nada kuzê ki e ta fazeba ku el, pa N odja kuzê i di ki forma ki e ta uzaba el. Nun sertu dia, nu bai HM, nu sa ta djobeba kualker koza la i e odja un kiara. E odja kel kiara ki dja duraba ta djobeba el. Dja flaba mi pa kunpraba el antis, ma N ka atxa. Nton kel dia N odja-l. I e fla-m, kiara na épuka éra 5 dóla, 5 eurus i tal, 5 eurus i kualker kuza. E fla-m ki é pa N kunpra-l el. Aí N pergunta-l, É un dinheru poku? É dinheru ki bu ta kustuma ta tene? Kel-la. E para e djobe na se kartera e atxa apenas 3, 3 euros i tal. I e ku rostu meiu ki spantadu e fla, Mamá, N tene so 3 euros i tal, ka justa-m el pa N kunpra-l. I kuzê ki N faze na kel mumentu? N poderia poba el el, é ka un valor txeu, má N ka pô-l. Nhos sabe pamodi ki N ka pô-l? Pamodi justamenti mi N kria sabeba kuzê ki es ta fazeba ku se dinheru. El e ta resebeba kel dinheru, e tinha drops, e tinha xukulati, e tinha xingua, e tinha tudu kuza na kaza, mas e ta gasta-l simé. Pamodi e ten di kel dinheru, ja ki e tene-l, e ta gasta-l. I na kel dia N fla-l ma N ka sa kunpra-l kel ki éra i ma N ka sa pô-l kel dinheru. Pamodi ma dinheru ki e tinha Ô dinheru ki dja N da-l até kel momentu mi divria tinha kel valor. I e fla-m, Mamá, N gasta. I N pergunta-l, Bu gasta ku kuzê? E fla-m, Ah, N kunpra xupéta, N kunpra drops. N fla-l, Má, xupéta ku drops é ke kel ki bu ten na kaza? E fla-m, Sin. N pergunta-l, Pamodi ki kunpra? No, pamodi komu N tinha dinheru. N fla-l, Pois, dinheru é ka un kuza ki bu ta tene-l, bu ta gasta-l pamodi bu ten ki gasta-l. Ou seja, bu tene-l na mô, bu ten ki kema-l. Bu ten ki kema-l pamodi e sta é lumi, ka é si. I na kel dia N fla-l ma dinheru mi un kuza ki ten ki utiliza, mas pa kuza sértu. Nton dinheru ten utilidadi, bu debe gasta-l sin, ma bu ten ki gasta-l na kuzas ki di faktu vale a pena. I oji N ta fla nhos ku muitu orgulhu, nha filha e ta bai tudu kau, e ta viaja tudu kau i e ten un kuza, e ta planifika, e ta e ta e ta djobe undi ki e kre bai, e ta garanti ki kel dinheru ta txiga, e ta studa na universidadi, e ta paga se skola, e ta paga se ses dispezas ki e ten di skola, justamenti ku kel ensinamentu ki N da-l há muitus anus atrás. E ta utiliza dinheru pa kuzas úteis. I N ta orgulha disu, pamodi N sabe ma un ponta di nha ensinamentu sta la. Klaru ki e dikiri más. Pur isu, N ta fla nhos oji, nunka é tardi. Désdi sédu, nhos kumesa ta iduka nhos fidju finanseramenti, pamodi é di pikenu ki si torse u pipinu. I si di pikinoti nhos inxina-l inpurtánsia ki ten di dinheru, óra ki es da grandi es ta da ómens sábius i valoris ki es ta resebe es ta konsigi multiplika-l i ken sabe fika riku sin. Ok nton kela ki nkria trazeba ku nhos nta spera ma nhos ta uza i ma nhos ta aproveita di kuze ki nfla nhos muito obrigadu te próxima nhos fika dretu txau.